Masih kok baka
mehleng mo magolo ke sebe ka fihla kosheng ke sa phusha mo mmereko ke ra gore ba ba le gona batho ba phusha tje ge nna ke fihla re phekoleng le le kgoneng gore re yeng gae go sa bona Hola, hoy me dicen la campana su, me dicen como julio dinga kama kale wa profeta, ke ba ka mafateng a mateng a mo selota le ka. Ka se ke nga ka ya go tsaka kwa. Ba nya ka e fela ke se le ke noshi. Ke tsamaya le na ka shuka ka tshamisa. Ka ga we ka matbaide. Dimpotse di botse shidi tswa go mashi le masutu a re ba go lebogisha bongakeng jwa gago bongaka o tišitše ke kgopela matsogo from Mapitso Tumelo re ke a leboga a swara bongaka o tišitše ka dienka tše di botse-botse ke kgopela matsogo nuku ngaka Sogokodi nuku thunuku ngaka Sogokodi Thutumelo a re o lebeletse gore ko wena Chepina Chepo ba go lebodiša ka dipekapeka tse di botse ke kgopela megolokwane basadi ngaka Kutumela o re ba go lebogiša bokeng jwa gago swara bongaka o tišitše ke kgopela matsogo kobo ye botsebotse molatelo o re ba go lebogiša ka tse di botse-botse ke kgopela matsogo magolo ngaka Kutumela wa go lebogiša o re kgone go tlhapa magolo o nkge botse ba re ngaka ko go tlhapa ke kgopela matsogo from Tšhegofatšo Mahlangu Thutumelo o kitshware gabotse mo bongakeng ba gago love you ska ntebala ke kgopela matsogo ka ditlelase tse di botse-botse Thutumelo ke go lakaletsa Mahlatse le Mahlogonolo from Tsholofelo a re wa go lebogiša ka dieta ka mo tse di botse-botse a re go semanga matsogo Ragadi Machika Mmago Sephiwe Boshielo go lebogiša ka ditlelase tse di botse matsogo from Bondi Nomkhozi o sware bongaka ba gago gabotse badimo a go šireletse ka dinako ka moka Thutumelo a re se ka tšhuma ke letšatši ya go epa ditlhare wa apare dieta matsogo from Niki Mukangwe to DR Mukangwe a re ka moo go na le dilwana tse di botse wa go lebogiša swara bongaka o tišitše kgopela matsogo from Mrs. Naume Mukangwe a re wa go lebogiša ka kobo e botse-botse matsogo from Kaledi ke go lakaletša Mahlatse le Mahlogonolo mo bongakeng jwa gago sesi Thutumelo a re se ka tonya ke phefo e bona re weta ya go a tonya le kgone matsogo go tswa go Magokomane o re ka 100 ranta wa bolebogiša se ka lebala mošato wa malopo matsogo
ye tswa go Bridget gore o ska lapa bongakeng jwa gago matsogo. Welcome back Magolo from Madumela Brenda le Sonia Mukangwe. Ga go lebogisha bongaka jwa gago ka kobo e botsebotse matsogo. Ke kobo e botse tswa ka mo ga Mukangwe ya go ngaka Segokodi matsogo. O gopela le tšele ngaka Segokodi Mathapelo. Fa ngaka Segokodi kobo ya gago. Ngaka Mmabugo Paro wa go lebogisha bongakeng jwa gago ka 50 ranta o sore o tišitše matsogo. From Lalla Boledi Mabuga ya go lebogisha ge ga o etše o boa bongakeng jwa gago Thutumelo Mukangwe ska matsogo. Ngaka Makalla o re ke a go lebogisha ka 50 ranta o ska lebaka mo o tswang matsogo. Dr. Magolego wa go lebogisha ka 100 ranta matsogo. From ngaka Mukangwe to our new Ngaka Tumelo Mukangwe. Congratulations order. Tsela ya bongaka a ena di shortcut. Tsela ya bongaka a ena competition. Tsela ya bongaka a ena motloga pele. Ke boima godimo go ya tshepe modimo le badimo. Matsogo a re ka kobe botse sepela ke sego le mogopo. A re felo phasa badimo ba gago matsogo. Koko pala di a re ka 50 ranta se 6 ka lebala mošato wa malopa matsogo. Magolo Mogašo a re ka 200 wa go lebogisha go swara bongaka jwa go tišitše. Ngaka Thobejane a e sepele noši sepela le kobo a re ngwana ka se lebale mošato wa malopa matsogo. Ya go ngaka ena ba ba 80 bana ba ba tla le tšeng kobo matsogo. Magolo Ivy a re ka 100 ranta wa go lebogisha. Magolo Enika ka 50 ranta wa go lebogisha. Magolo Queen ka 50 ka 100 ranta wa go lebogisha. Magolo Mary ka 50 ranta wa go lebogisha. Magolo Gabo ka 20 ranta wa go lebogisha matsogo. Magolo Mapula ka 100 ranta wa go lebogisha. Ngaka Mahlatse ka 100 ranta re swara bongaka o tšitše. Le Magolo Niki o re swara bongaka o tišitše. Magolo Karabo Lerato Tshidiso 50-50 ba go lebogisha matsogo. Mabel Mukangwe sesi a wa re ngwaneso tla o tlo mphodiše ka gae matsogo. Ye ke ya ngaka waiwai gore wa go lebogiša sesi wa gago wa malopo swara bongaka o tišitše. Mane Mukangwe re go lebogiša bongakeng jwa gago ka dilasene di botsebotse matsogo. Magolo Maila ka 20 ranta wa go lebogisha. Magolo Lebo ka 20 ranta wa go lebogisha. Magolo Matala le Matala dingaka tše pedi tša ga Matala ka 200 ba re ba go lebogisha matsogo. Ngaka Mogašwa ka 50 ranta go lebogisha matsogo. Moleboga gore
Maushato a malopo ka 20 ranta. Magolo bakeng ka 20 ranta. Magolo hunadi ka 20 ranta ba re tshwara bongaka o tishitse. Eunice a re o tla reka dikerese ka Ntompeng ka 20 ranta matsogo. Magolo mantšhidi le mantsini ka 17 ranta ba re reka diwaswa tša kereke thobela matsogo. Magolo masemola reka 50 ranta wa go lebogiša. Magolo pintile ka 50 ranta re ska fele o dutse mo tle kwa ga tlo re rutedile matsogo. ya ba bantšhang ka moka bo magolo a re no re mfodi laileng then re kgone Moswana di ba reka 50 rante ba go lebogiša 150 matsogo. Ngaka Tebogo ka 20 ranta go lebogiša. Magolo Molwantwa ka 50 ranta go lebogiša matsogo. Magolo Peja le Magolo Mabitsela ka 250 ba re ba go lebogiša sesi matsogo. Ngaka Riena re ka 50 ranta wa go lebogiša matsogo. Mahlako sebesebe le hunadi ka 100 ranta ba go lebogiša. Magolo Irene ro go lebogiša ka 50 ranta. Magolo Mama Lebo le Malame ba go lebogiša ka 200 ranta matsogo. Magolo Shelang ro go lebogiša ka 20 ranta. Somuka na shootisitse di-president tse di botse tsa dikomiti tša go tura gore wa go lebogiša ka 12 piece ke gale o enwa ka mape ke re matsogo. From Ngakankadimeng a Mmanaso to Magolo Tumelo Mokangwe ke a go lebogiša bongakeng jwa gago wešo sore bongaka o tišitše ka dimpho tše di botsebotse matsogo. Kobo e rekile ke mama ke Sharon Lope ba re etswa gae ba re ba go lebogiša bongakeng matsogo. Magolo Thabo o re wa go lebogiša ka 50 ranta ke kgopela matsogo. Kobo e botsebotse šene e tšwa ka moga Mokangwe ya ka Mšhato a Malopo ke a ba ba Toni matsogo. Ke kgopela bana ba kitimang. Thandi Tshehla Tutumelo Mokangwe a re ka 12 piece wa go lebogiša dimpho tše di botsebotse ke kgopela matsogo. Kobo e botsese yone ka kua Mšhato a Malopo ke a Mkhulu e tšwa ka moga Mokangwe matsogo. George Matabane o re wa go lebogiša ka ge le setlogolo ka malapeng ka 200 ranta matsogo. Mogajana ka 200 a re Tumelo ke a go lebogiša godimo ga bongaka jwa gago swara o tišitše matsogo. Kobo e botsebotse yona ya go baba masadi jwa ka moga Mokangwe matsogo. From Taka Mahlomola a re ke a go lebogiša ka dibete botsebotse matsogo. Ba re tše o di bona mo di tšwa go mokgotsi ya gago Tshepa Magolego. From Ngaka Napo to Magolo Tumelo wa go lebogiša re ya ditlhareng ka dieta matsogo. Ngaka Lerato Kgapola re a leboga ngaka ka mape ke re fagela balwetši ba fole matsogo. From Rosina ke re Modimo le badimo
ba be le wena Thutumelo a go bona botse matsogo ya le dumedisa ka moka ke go le buisa se siwa ka wa le bela se petse bona tsela telele a se wa tepella tseleng tsa gago o ile wa iswara o tišitše le go nna le ka mogageno o swara o tiše ngwana geno ka mokgona o sware ka ga moreno o e tshware gona ka mokgona ka ba gago go tlo gola boe godimo ka tshwana le sedi le go kono thaselano ka go tla mana phayana tshule ka sedi mme tšato o tla loka ke a lego wele Koko Mapura sending you best wishes for an amazing journey ahead. Thutumelo. Aka treye botse matao. Magolo Maditsela. Ga o gopetse. Magolo Masuga. Komani. Magolo Mapito. Mapiti. From Karaba and Lerato, best wishes on our new adventure. You were made for a great thing. Magolo Repile Makwapani is one of them. To say Situmelo, Kadi Akadi Motomo, Matoro, Magolo Nomsa. Nakaletil Hanyani. Magolo Chirum Baby. Anataka Kamahate Aro Leburishaka, Juete Ebote Mato Mahulu Tandi. Welcome back, Motwala, from Brenda Sesha, Matimela, Kalumba Ebote Mato. Magolo Sma, ke small. Mpelere Mugangwe from Mama Lome, Mahotan, E79. Naka Gutumela. Isabella, 200. Arago le burisa bona kenjao. Matao. Magolo Bongi. Magolo Precious. Magolo dal jemme chakali. Magolo Ngwato. Magolo Nchidi. Magolo Chiru. Irene. Magolo Irene. Magolo Manake. Magolo Mamotapo. Magolo Mlatelo. Magolo Bridget. Nakanaka. Magolo Botali. Magolo Enika. Magolo Mamale. Magolo Mapule Mutipa. Magolo Masemula. Magolo Rosina. Magolo Takhala. Magolo Tebe. Magolo Lerato. Magolo Lipita. Magolo Lwetu. Magolo Khao. Nelu Matebula. Magolo Mahlatsi. Mpelere Ntlaka ka Mmagate. A re ka 500 wa go lebogisha sora ba ngaka jwa go tishitse. Kgopela mogolo wa gadi. Wele. Magolo Niki. Magolo Flora.
ngakalia makulu Amolanto Makulu Sharon uko matlerekeng Go pela ba ka lapeng ke ba escorteng ke nna le bontsha ba ba tšea tšhelete go pela ba ka lapeng ke ba tšea tšhelete Man. Oh. Wana muruane Ramatetsa ro le busha timelo ka 100 rand. Ari murele la weta. Murele la shweta. No, wanua. Kono kota chiri shiri chona ne. Pero kono kota chiri shiri chona mo. Igan. Itu Itu bisa dilakukan. Oh, por ahí. Ponching na costa.
ino re bulegile ga botsijwana la bona re bulegile ga botsijwana banna ba le ba ka se ye go letsetsa motho o teng moo rupušila e bile mola rupušila e mola gurupušiga e bile mo go ya mola o nonoši ba ya banna ba ba letsetsa wena o noši ge ba tloga mola lupe mo e eme ka mokana ga yone re ya kwana ke re magolo ge le tshwanele biniše ba ka re tlo ba gapiša ka mogoto ya o le one o ga ya go tlaletša ena yo o ka yena buka tama grupo ga go shi go biniše grupo ba bine tag ba ba di search ba ka ba bine tag ba bine batho ba ya la kanye masaje kalelka ka mosate ke dumedišeng mangaka a mo senotelo le mangaka ka mokwa go tswa kgole le kgausu setšhaba ka kakaretso ke dumediša go magolo le mangaka gešo ka moka ba le leng gona ba ga moka ngokgoro ka moka le dumediša ke dumediša bašomi mmogo le rena ka moka ba ba leng fa a re bineng koša ke re bo magolo ya le ba dijesi re bineng age
mara ga go bino ka mogo ke nyakang a ke bone kudumela mona a ke bone kudumela mona se se alganyana nko tekeno nko tlo bini o tlo joine kudumela mona kudumela go bona ba sa bine o tšhabe ke ka thoko o tlo bine le baka mo a ba bine ka mowe a go bine ba ba tlhole dijesi a go bine ka mowe a go bine
na le ba ga bo tatage o alla sithole o ka ena le mothuši ko tlekene mogala ba gešo nkono dula mo nkere gore boledi le wena re go thuši mogala bo wa tlhaka mogala bo allang ka re santse ke tlete mohlole ya mathomo taba ke hwetša gore mogala bo allang a re ke sethole ke hwetša gore ga se sethole ya bobedi taba ke hwetša gore mogala bo o wa bereka ka thata mara mogala bo ba mo tlemile ka tšhelete ya gaga ke bona ba e kokotela godimo ga mohlare wa moduba mogala bo o alla dilo tša gaga ga di loka o bile le mosadi o sepedi o bereketse batho o agile yena o palela ko ngwaga motse o mo botse o e ka ba ngwaga ka wa go kgahlaele le dimo ya gabo e sepela kgole le ena mogala bo o alla ka besane ka matšatši bošego le mosegare o balabala ka pelo o re nagane nna koa ga mang ge ke nyaka ke nyakolola bagalabe ba re ba gabo monna o ba gabo mmage wae ba bapala ka yena ba sa go botse nnete sethole gore monna wena ga se wena sethole a se wena sethole a se wena sethole o setlogolo sa ga sethole o sa tlolla gobane dilo di tlamegile go tloga morago dilo di tlamegile go thoba ka ge batho ba ba tlema mmago e le ge ba motlema ba nyaka go bona mmago wa palela ko go nyana mmago o robetse a kgopišegile thata wena ga se wena motlhane ge ke nyaka mo ke nyakolola ke bona tata wane terekere tše ntšhi ke bona tata wane mašhini ge ke nyaka bagalabe ba re monna sepela tšhemong ya lekgowa o ya go nyaka monno wa go kry-a gore monno ga botse o tswa kae gobane monno wa tlaka ka re ga a gahlane le medimo wa gago stone o le mengwaga me kae o tlhaka mogala ba gešo ke sebaka o tlhaka Drive before I was busy na pala mo. Ay, kira drive before ka to tala mo.
mogala mowa mara lekhumola ga le Rustenburg mo ke bona monna o serale monna lekgowa wa apara shorti mo bakgalabe ba re mogala mo gae Rustenburg a ye go nyakana le lekgowa le le bitswang ka Johannes. Tate mogolo o ka se tsogo berekile motho mongwe. Tate mogolo a go gore o ka se tsogo berekile motho mongwe. Batho ba swanetse ba go bereke kua gae mo badimo ba go nyakang gona ba re ita Rustenburg re ya go gatlana le makgowa a ba tshwanetseng gore ba tle ba go fe lefala ga go ka ga e le gore wena o tshwanetse o iswe ga geno bommago ba go dima ka nnete ma ga geno ke dipolaseng Rustenburg mo yang go gatlana le mokgalabe Johana Johannes o e leng gore wa ga bona ka itla go nna o tlo boleleleng ga ga di thuile ka bommago wa Johana ba phatala ntšhitše ditaola tša bakgalabe di a boa di ya go tshwenya o bola ke go aga o bagala batho mara wena ga o kgone go ba le ka go tswela pele o ne le swiso o ne tlhokolosi ba geno ba go iša ka mo le ka mo ge ba santse ba go iša medimong ya geno ya nnete go botsiša mmago gore mmetšhemong ya Rustenburg mo bongwe bereka gona pele o ya go ngala o ya go bereka mo e leng gore beele makgowa gausi police station mmago gore ke ngale o re o ngaletšeng a gotse a se ka mpotse ke ne ke botsisa o sala a be fela a se ka nkarabe a ntswa di le robetsa a se ka mpotse nnete modiri wa gago o re botsa gore wena ga o motho o moso go swana le reina mmala wa gago o re botsa gore wena ga o motho o moso go swana le reina bagalabe badimo ba geno ba re tsa morago mo e leng gore go na le makgowa a kgobokane gona ga o se lešaka la kgomo le makgowa go na le lebitla le e leng gore go lela mokgalabe o a re ngwana ka nna ke ya monyaka ke nyaka gore a tle go nna ke mmitsa ke le jwane se ke monyaka o mang wena o Thomas le lengwe leina o mang Johannes Modimo wa makgowa go sa re lebaleng
go toloka mogala ba gešo ba go timile ditaba ba go dibile nako e sepetse thaka tša gago di ga bona ba thaka tša gago di nyetse di ne le basadi wena lekgolle o molli ka lebaka la go gana go botswa nnete gore o belegwa kae dimpho badimo ba re ba go soretse tsona mara bothata bo gona kua ga beno mo e leng gore go na le mahu mo e leng gore dilo di a senyega tate mogolo gore ke yena o tšereng mo bongwe le gona gore e re ke sepele ke go nyaka mo go binang ngaka moreni tate mogolo gore ngwana ka o fitlhile ke tlo go botsa diphiri le masonutu gone bothata bo tlo kua gae ke yena go rakileng a go tšea go sepediša gore ka naga gobane e le ge ba sa go botse nnete ba go dimile kudu nkebe ba go boditse nnete go tloga mathomong nkebe o se mo o leng gona taba mogala bo e kweša bohloko thata fane ba mo fileng a ke e gane e ga bo mogolo ga ga bo mmaga mara ga ke e bone e le ya tatago mogala bo ga se motho wa mmala o moso wa go swana le rena tatago mogala bo ke motho wa mmala o mošweu nkebe ba mmotse nnete nke ba se mogaleng gona mo mongwe monna ka šuke gone company ya gago o di berekela go le bose tšhemo tša tate mogolo wa go diakgwa ge ba tswala go akgwa badimo ba go nyaka ba le ngwana rena o kae re tla go tšea re go iša gae o ye go kgona go khutša yaga mokopa bana ba kuku ba kae ke a ba kgopela ke mallema Kabitse ka maina. kuku Malema. tla dule mo kuku Kabitse. Paratla. Ora tlile le ngwana tsomane Paratla di ka malaga. ba tabele mo lona ba kana ka mare ka bo mola o tsin ta tola maro dula mo Rikit. Bona. kana ka mare mo Kabitse mo khogala teng. Ana ba pala kana. Badimo ba bomme.
lebaka la gore go na le bothata ka ga koko bo botsang ene mo e leng gore a bo tlo dira ka kgale go na le ka lebina mo lentso le ya tsamara le ya mmakatsa le tla ka ngwana o monnyane o e leng gore o ile a robala mo kgorong e le wa lesogana o re thusa koko go bane ka lapeng la koko lekhudi e tsamara lekhudi le tlang ke lekhudi le mmakatsang ke lekhudi kotsi ya legadima ka gare ga lapa la koko koko ga ke botsiša bakgalabe ke re lekhudi le le bantšhamang lekhudi ka gare ga lapa la koko bakgalabe ba mpotsa gore le nyaka ngwana mafelelo o e lego gore o gona ka gare ga lapa la koko mara e be wa lesogana gobane ke kgale mokgekolo ba nyaka go bona thadi ya gaga e tswalela a robala o a balabala koko o wa tlhaka o ba jwa tsamaya lekhudi la gage ga le kgone le kae bakgalabe ba re ge re tswa ka gate ya koko re fetsa go tsamaya go na le kgona mo koko e berekileng gona go na le bakgekolo ba bararo ba ba ya maketrateng ya koko bosigo ba gwelelang mara ba mmakatsa ba re ge ba gwelela ba apere diaparo tsa kereke tsa tshweu ba bitsa go mokgekolo ke dinyaka go tsena ka kua lapeng la koko ke kry-a mogala mo go tswa kua gaga bo koko gaga bo tatago mmage o belang a re bona kaga ke nyake o ya ko gone mo yang gona wa bitswa ka ke lebelela ditaba ke bona mokgekolo ka gare ga segwa sa senotelo wa tswere go sepila le gausi le solo wa bitsang bana ba koko ka moka ka tatelang bana koko mafeloka tla mo koko ke ya go rapela ebile ke ya go kgobela go tumelo ye nngwe le ye nngwe ya leng mo go yona ke kgobela gore o mmotse ba kgona a ye le godungwane a ye go nyaka thuso gobane moleko o mogolo o etla go yena ene o tlo kwa lekhuda go kidnapa ke batho a molao a tshollwe madi gobane ngwana o ba motsedi motlhala go tloga mo ba nyaka go bona go e ba le lekhu ka gare ga lapa la gago go na le nto mpe e tshwanetse go dira ka godimo ga gago ke kgopela re mmotse a ditšhibeletse o modiri wa mo kokong ka se dintšhe ka mokana ga tsona a ke go kaele tse dingwe o tle ka gae gobane go batla ke badudi ba bona mo mara te tlhokomela bofofu bo etla godimo ga gago bofofu bo etla bana ba koko a ke emeng mo ke seke ka ya pele kudu le ditaba le badudi ba koko wa robala bošego a o robala taba tse di tlisa ke mogalane go tswa kua gaga bo tatago mmane a re ngwanaka ke kgale o balabala o lla ka eng o bolele ke go thusa gobane o lla o nonnošo le ka gare ga lapa la gago mogala o re ka metlha le ka matsatsi ga tsena go kry-a wena o lla o re na go diragalang ka nna ngwana o a sepetseng le seke tabagagela iteaganyana se sengwe se tlo direga ge le ka diega se sengwe se tlo diragalanega go tlo diragalang to botse go tlo diragalang to mpe tate mogolo ke ya go kgopela le mothusi ee go ne go le lempotsišo tlatla ka mogopela because ena ke re mo tumelong ye nngwe mara ke motho a go kwešiše ke kgopela go tumelo ye nngwe le ye nngwe ye yena a leng go yona ke kgopela a ye go bona ba mo thuse ka mokgwa ba ka kgonang mara fela thuso ya gage o seke wa feta matšatši a mararo go iša go a mane a se be a ya koo ke a leboga
ke thušeng mme go wa lla šulena ma go pontshore wa letlaka ngwanaka ga llalle le mang mme šulena mola a tle mo thuše a kgona go kry-a thušo šule o apere toule botse o apere dibrele o apere kepise khwibidu a bo a bea mongatso mo poleke godimo ga kepise a tla dule mo ngwe e na le mabala ya makatša e na le mabala ya makatša a re tshela wengwe o na le mabala ya makatša.
thabile thata ga ke dina mo ke a thabega ke thaba ke naledi ke thaba ke naledi e leng gore e tswa mmerekong wa bana ke thaba ke motho mosadi mara ga se motelele ke o mokopana wa go ba le mmele o mo botsana mara wa go se tlale kubu ke bona scaftini ke bona motho wa mosadi a swere naledi tse pedi ke bona a di roba a di tsentšha ka gare ga selaisa borotho se se white ke bona ba ita ba go romela ka tsona ke bona o dija mme wa bajwa teng ya gago e ya kokomoga o na le seješo ga ke se gane o ruruga maoto ga ke gane badimo ba bolela taba ba le tabeng ya mme ya go bajwa ngwana rena re kgopela re tlhokomele lebaka le legolo ke bolela le tatago wa re ngwana ka ga ke nyako o bona o itla mo nna ke leng gona gobane nna ke le tatago mo ke leng gona ke a tlhaka a re ngwana ka ntho ke e bonang ye kgolo ye e leng mo godimo ga gago o na le moleko o mogolo ka gare ga teng ya gago o e leng gore ge ko o lebeletše o mongwe ona o tswa mmerekong o mongwe gona o tswa ka gae lebitla la mmago ke thereso le na le bothata mara tabaši ona badimo ba re ga o nyakiwe mo go berekang gona badimo ba re ga ba nyake go bana o ka ba le tswelopele badimo ba re ba go šametše moleko mogolo moleko go apatišwago ya go gana go ema badimo ba re ba go šametše moleko mogolo wa gore ga o etswa ka keiti ya mmereko oa o itsie ke stroke gobane ba go rekela disale tše e leng gore di tswa ka ntle tše e leng gore ba nyaka go bona o bona o tsamaya tabaši ge re ya tabeng ya letswa e re ke tsose mmago ke ko gore mmago o tlo mpotsa gore a reng mara badimo ba re gore o tloga mmerekong o tlose ke bolwetse go nyaka gore o tlo tlhokomela gobane batho ke bona ba go dula lekgotla ba nyaka go bona o sabe le tswelopele le ya kwana le batho ba berekang le bona a le kwana e re ke bolela le mmago badimo ba nbosannele ba nthumele badimo ba nthuša bošego ba nthumele badimo ba nthuša ke nati ba nthumele badimo ba nbosamlele ba nthumele baba ba ratisa
mama ka lapelle ka ga la pale ke ga tsana le mogala be tate mogolo wa bela ga mmago sesi mogala bo ga ita monna o le moreni ngwana ka o sa no monyane ke gopela rona mo le ngwana ka a tsoka ga re ga thaka le leng a ya leng ka ga yo ndo mmaga tate mogolo o re ga bolela ditaba o le ngwana ka kudu ga o tšhabela la palageng ka le baka la gore ka ga re ga la palageng go le bothata o mogolo mo e leng gore ge ke mo lebeletše go tla ka mokgwa wa moleko o mogolo wa go bolaya bana mmao ge ke nyaka ke nyakolola ke re thandi ke bona lebitla le runya ke bona lebitla le runya ge lebitla le runya tate mogolo wa tsoga o re mmago ngwana o tlhokofetse mara rena re le medimo ya gabo a re kgone go kagatlana le yena gobane thandi o swedi marungo a magolo ene o re ga ile o lo a tsena ka gare ga lapa la gage ene ka mogare ga lapa la gage nto go mmakatse ko re o bolaya bana ba gage letsoga le ba ile ba le beetse 3 months le buile le tswelela le buile le le tšea after 3 years mme o ka re ka se mo tlhokomele malemo o tlo tlhokofala meropa ya melela ke tsoša bakgalabe ke gatlhana le modimo mogolo wa kgorwa mokangwe wa re ngwana ka ngwana wa gatileng ka mogare ga kgoro tšaka ke kgopela gore o thuše badimo ba re mme a se ka sepela se ba thušega ka lebaka la gore ntho e bolayang batho ka mona e tse re dirithitša bana ba ka gae ka mokana ga bona mmago ba mmeetše letšwa mola e le gore mmago o ile re pele a tlhokofala balwai ba tšea serithi sa gage ba be a thomile go se šomiša ka tsela ye e seng sona mmago ke mo a buang ka gare ga lapa gobane mmago bolaile ke batho ba gabo ba e leng gore ge ke nyakolola ba tšere mmago ba re ga e ya golwa ba mo tšea ba nyaka go bona elo le bana ba gage le a fela le bolaile tate letšwa le buile le tšere ngwana ka gae ngwaga o letšwa le le nyakana le wena o ruluga dimpa ke ka mokgwa mamago ba re rubile ka gona o ruluga maoto ke ka mokgwa e leng gore mmago ba rubile ka gona mmago wa mo file ditlhabadi tše e leng gore ga di ye ka ntle ane lebaka le legolo la gore di seke ya ka ntle lebaka ke gore go na le motho mo teng o e leng gore o tswa ngakeng ke lena le ba ilane letšwa go yona a ya go botsa ngaka re ngaka re tolola letšwa la bua ka gae le mo file diphini tše kae mmago ka nako a tlhokofetse le senya letšwa le mo khupišitše ka ganong la mo swariša matsogong tše dingwe di a ba ka gare ga lepokisi ge mmago a bolela lerumo di a hlaba di a go kgwa mo teng ge mmago a phagamiša letsogo o tsena ka gare ga lapa la gage o a bolaya letso la mmago nke be le swere bothata ba tswa go le reka letšone goba ba o nthumile ke zobalana Hare Baba, untumile, izobalanda, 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 izobalanda. Hare Baba,
ai mara ka sana le bothata ka sana le bothata ba re mme o wa bako mme o ke go wa bako man go ne sefane se ile gore se ya bako mo go yena ene re ke senya ka ke senya kolla ai se mpa mathata ke tlo go bona gore ke sa kae mama fela ga ngwana ga re tsena tabeshi tata mo lo o re ke go tšea ke go isha mo na go le no ka go ke go bereke go tata mo lo o re swanetse go tšhentšha moleko o leng go ro tšhentše re o bušetse morae tata mo lo o bolela ditaba o re bothata bo bogolo bo kua ga geno kgoneng ya ntlo mo e leng gore ke kamora ya mme ba robala gona go na le bothata ka le fihla leepe le mpotsa re le kry-ileng badimo ba bolela taba baloi ba tšerile tlhako menstruation ya gago ba go berekile ka ona ke mo o bonang o bolaya ke letheka la go gana go ema le leopang ka mehla le matšatši dipeini tše o hlaba ke moleko wa go tswa mmerekong dipeini tše o hlaba ke mmago gobane o palela ko go robala gobane ga a tshwanetse go robala o swere ditlhabane tše e leng gore di ya mohlaba di mo gapeletšara ya melle a ye go lwa ga e ya go lwa ga a bone batho ba lwang le bona o a boa o lwa le lena ka gae letwa la mmago santse re le ribege ngaka e e beileng e sa le gona le tshwanetse le le ribege ge letwa le beilwe le sa bereke le ribege le le thomeng ka buswa mara ga mmago ke gotala le mmotsa a tla a le tswalele a tla a le ribege le mmotsa gore a le sa lenyaka why le bolaile papago le bolaile ngwana geno le a bua gape le tswelela le sa phela ene ga bua le ba le changile direction le ba le gore le seke la tswela ka ntle ke mo ba nyakang go bona le tla go fetsa le fetse ka gare ene le tlo ja wena le ka tlhoka wena le tlo ja bana ba gae mohu ga re nneela letšwa le gona le sa bereke ga mafelelo letšwa leso ka lebaka la re mokhu a ka se robala a swere letšwa o tlo feletša a ija ba ka ga ya ba fetša ke mo o kwang ba re letšwa le fetša batho lebaka kore mokhu ge re mmeela letšwa a robale re ya motsoša re re sepela o ye go totwela ga e ya go lwa ntwana nnoši o lwa lebile kae o tlo o lwa boa gona ka mogare ga lapa ene a fitlha ka mogare ga lapa ka gore o retse ke rena gore go fitlha o ye go bolaya batho bale oa go fitlha o bolaya ka mogae morobadišeng letšwa le retollwe letšwa le theolle tšela e leng gore di gona ka moka di ka kua lebitlelelang mmago le di le bantšhe godimo ga mohlare le o nyaka mohlare o monnyane o sa phelang and then le deperekeng ka ona ka mokana ga lena letšwa le la ge letla letla le itie mohlare ola le go lebalela after 3 months le tlo kry-a o hwile go nyakaga ngaka ya go tseba go retolola letšwa nna ke sa le o monnyane ke na le mogalabi o a berekang ka go retolola matšwa a ka lokela go retolola matšwa nna fela go na le motho we ke mo tsebang wa mogalabi o a berekang ka go retolola matšwa nka go išang go yena mara ga bua le mama a ko go thuša re ka se dumele o ekgwa re go lebeletše mara le bolaile ke batho ba gabo lena ke tlo le thuša mara ke tla bona gore ke dira eng mme o pele a tsamaya santse a kgwetse ditaelo mme o pele a tsamaya o swanetse go berekiwa mme o pele a tsamaya go na le ditaelo tše nka se di boleleng mo gare ga batho a swanetseng a diphethe gone jale ka lebaka la re ga a ka tsamaya ya kua o tlo tsamaya o ne potsišo mama a o sa motshepang a ka ela e beile letšwa lelo ke thereso ke tla go iša go mogalabo ke motshepang o a berekang ka ditaba tša go swana le tšeo a le thuše ma ke tla ria jwang tla go se tšhabile ngwanaka
se le ope ene le tlo ba le makhu a go fapana lebaka le lengwe le ba mo ukangwe ga lekwana ba mo ukangwe le yana ba mo ukangwe le ya maka ba mo ukangwe le na le dimpho tse kgolo tse e leng gore bakgalabe ba ga bolena ba ba rometseng ka mola ba nyaka go lefa tsona mara ge ba fitlha go lena ba le kry-a le legare ga bothata bo bogolo ba dinto a re lokiseng taba mathomo lešaka šedi ge ke bina ke goroša madi ke boletse gore go be le kgomo ye ba le swaelang yona ba swaela ba lapa lena e le ge re tima mollo wa lešaka le le leng gona ka mo gae ka lebaka la ge mokgalabe a senke a aba dilo ga botse a na kgomo ye o ile na e ile ba gešoa mokamo ke rela dikgomo šedi mmane wa peile jwala ka mo gare ga lapa e le ge a nyaka go bona tšea kgomo a iša mo go swanetseng gona go padile kang a re tseneng tabeng kore re yeng tabeng e fele taba dikgomo e fele re ye go ye nngwe taba ya ditshele tse di leng gona gobane ditshele tse di a lediba ene di tlo fetsa di tlhola gore bana ba ba sekate ba gatelana a re nako dintwa tse di bileng gona tsa batswadi di tla di feleletse e le gore di ketima di ya malabaneng bana go sa tsaba sa boledišana ka lebaka la dintwa tsa batswadi lešaka šedi lona le gona dikgomo di gona tate mogolo sa di atlile šedile di sa le gona na ntwa e kgolo mo kgorong ya moukangwe lebaka eng a re lokišeng ya dikgomo ya mathomo re ifetseng ya dikgomo ile ra o ka mo motšhare mora e fetsa gore mane a tlalwa a tlalwa ka mbagane mola a pele mola mo mola o ra go le monyana a butse sa re ba khalane go gomela go before re fiwa kgome a re o kry-a tlhwatlhwa ya mafelo mmane o ka yena koko o kae o koko ko laba jwang mpatamele koko ke gopela le nthegeletseng koko a tekeng ke bone yele ka mato ke mone
wa bona ntwa mo go ntwa a gona matlhatsi go tshwana le go ka bea peu mo ka metlhale ka matšatši wa berekela go disa e ka se tsoga e netse a go motlhare o tlo tswang koko nke le mofeng nke re kweng gore go diragala eng ka taba dikgomo ntate Moremi thobela kgopela gore o re go kgopela gore ke mmolele wa tswa ka taba dikgomo re patetse dikgomo for 20 years re ntsha 200 mama ga sa bereka so ge go nwa le ba re kgomo e tee le namane or kgomo e tee ke gona mo re sentile ka yone gona nna re patetse 20 years re patela dikgomo tseo re tseba ka mogageso go na le dikgomo so bothata bo bile gona bo gore ena o banyaka mathilepi wa dirwa ke ena ba boditseng a re boeleng kwa go tate Moremi a re ya ka gona moo ka le ena mo 20 years e ntse re ntsha di-200 mantšha gore tabe ya dikgomo a e thome moo le o bolela ka go kitlepiwa ke ka mokgole gore re no tseba nne ntse re no tsamaya mo bolaleng wa bona so go nale a re tsebe gore ke manaba a dikgomo gore ke batho fela ba gage gore ke batho fela ba ka taba go dikgomo re di patetse for 20 years 200 rand go gopola re calculate mo gare botsa re e le nyaka 40,000 a le nang ka lefa Sosnex wa e tlhaloganya tabe ya dikgomo a e thome moo o ka se ntshe 200 for 20 years wa go bolela ka kgomo e tee gore e fine go lokile e tabe o a re bala and o intshitse tšhelete ya dikgomo o boane dikgomo o duane bonwane ke engwe e tee e le gore nna ke le ge bo thwasa ba re mogalabe ka gore ga a sa tsentlhalose go thata e bo thwasa ba mpe kgomo e tee le namane ka re le ka se mpe kgomo e tee le namane e sa bontsha mma kgomo tsa gage ke mo ntwa e thomileng ba ka se fe nna ba sa bontsha mma tsa gage bona so go nwa le ke kgomo e tee alright kgomo tše di leng ka mo maradi le banaka a re kwaneng mo dikgomo tše ke tsamang kgomo tše go duane ke tsa ka mamogolo mamogolo ngwana o kae mamogolo mamokhulu mamogolo taba siona a re sekasekeng re lokišeng re e beeng ga botse taba e lekgomo o ile wa pea jwanaka wa apara kae ala go ja mane a ra wa sa wa mpula ga botse
Naga ba khala di ba khuna. Abi be khuna ma ba khala di. Ba ta ba e mamala mo tsakan banna. Ba su ba khone sa di ro heo. Asika ba ina. O ba shupile go. La ba fa yo. Ba ega. Ya go. Ba ba pata dire le na dikgomo. Mengwaga e 20 ba ntsha 200 ya dikgomo ya modishi. Ana ga no ke patala dikgomo ke nosi. Ka marato. Ba dikgomo di gona ka sepe. Ora ke bona mmane a mistele tsogo papa go le. Tobe. Como yo hablé la calle na hore. O ila suka ko. Wa tsiki ko mo ite ka ne ki tsite maki. Yanti. No patala na moda. Baba bana ba heba. Abai wait. E ko ka ko e na ko kasi. Se tsile ni na pile bia na go are. O mbontsha ko. Ke sotse gore bia na re mo thoma na bodi. O botsene brother ka bushiro go kudu. Ke re ke sa thomile na ka mo ke go bodi. Mo bekeng ga thoma mo ditlalwa gore eno ko ira yana bona ba fomo e date moremi ai bonetseng e ke go bontsha na Saturday ke maka di tana ke Saturday eno go kuna bana ba ke ka mo hae ke khoro bona so sirala tara go ntuli ke alright ke bona a butuka ronya gore boledi ra khale ta ba di khomo e ka mo ka mo ka khale injini ya go tso ya ka mo le ka mo so nna ka le ka go tiba mollo la batho mo tomo ke ka fa ba ga o ba file dikgomo ke ba file dikgomo ka di fa mmane ana se di be ba lo go bina ka mo ga rampolo ka mo ke se ka ta go khona ke le go ga go la pela pero bo wa pila enda ba sepela mo la khoro mo la ka butsa ka mo ka se mo la mo ga go wa pila o fa ba ga mmane kgomo e mo le ma go se mo fa ba ga mmane ka se mo re ke shake ke go ba shupa kgomo ba sa go me se re di ena go mo le so je ke bona butu e mistele tsogo ka mo Kopelo botsisa Frank na go botse ba mpile ke na go mogalabe ke file ke mogala wena a sang wa re fa go ene ye e file ka reso le mo fa go ba re tswala le rama le ja le a go le tsolo pele mo yo ka re raitse go fa go e tswala na mane a se a ga go ya tswala le tswala na mane a se a ga wena o ka tlo dumela nna re lo wa re go gore mo 20 years e la ne re patela wa ba sa re motho na tseba le go a ke re mmiditsa re bontsha ya ga tse 18 ne be fetso ba 18 ka ba botsa ka go pula le tse tharo mogala a di rekisetse mo wa go bina go tshwarelela ke lo ke sanya go mbolela ka ledi yo o mpulitse a re ke rekise go mo tse tharo tsa beng ke tlo le fatedi gore a kra ile ka bo a tlo ro tlhalositse ene re ba ile ka mo la pela go ba soft ore re mo tsara na mela o re ka sanga a tshubetsa go mara go go gago ke bona o ka re o nyaka go ikarabela shu yena ka mo re go mo ga botse go botsa mane le tsaba ka magare ka ga re ba re tsere ka mo so mogala go botsa ga mane a fa le tshe ka one by one eno ndi di gore mogala a tshe go botsa ga mane a fa la bona re bana ba mane a ba ishake le ka nne te bana ba mane go a botsa ga go mogala wa le ba sa ishake o be ba sa di hlokomela ba sa ishikusa di ba sa ka re ba ka ni go botsuma go bua ntho mona re dira so ke ntwe le go ya kwa tse mogala se tla fala re di share so neta go ne go tsaba neta go na le go a be le miteng e o tsa mogala le go tsa mogala ka na tsaba go ka nna ke dikile go timula mollo ka mogala ke dikile go timula mollo ka mogala ka mo ke ba fa go botsa ke ka ba swai ke tima mollo so ga ba se ke na ke tsebo ke le ba ese mazumelu ese mazumbawa
Ela, pero mo, wala pa marunong mo lang bangging at least. Bona ababe honestly.
ba re senyetseng e ka ba se kae seo tse di ka le kgotsofatsang Ena, ga kgotsofatsa ke ba sa doretse. Bona a ba tokofala. e ba ka re tšea pedi Tete 40, o patetse 40,000. ke rela gore wa tsela le dirang jwang mo gongwe le ka re re ka kgotsofatsa ke kgomo tše dine e tše hlano tše tshelela tše šupang tše seswai go ya le go ya ko re kong gore a na lena le ka kgotsofatsa ke tše kae ka ge tee sa le kgotsofatsa Wa tseba o jwane. nna le morwa gore ga go tsomo bona ka re gone ke bona ba bea molao a kere ora ke bona se se emisitse le sone le kae ka mokgwa re bona nna be ke gopela gore go tloga le kgono dikgomo ka mo lešakeng ka ka a itse a dira o mongwe le mongwe ge kgwedi fela ga o tsa patele mofiši because mmago le nngwe le nngwe o ya ka tsa gore ke patela dikgomo o tla isontupe o patela nnoši so nna ke kgopela gore wa ka go 3 months o mongwe wa tšea kgomo tsa ka mo lešakeng a phetišitse tsona a patele thata mofiši ke bona ka diona solutione la dikgomo tsa mane nna re ka mogae re ka ba go motse kgomo and then go ba fa tsone le gore go ba tse potse le gore ra tsa ga se nnete go ba fa tsona mara go la phetsa ba ga tsona re go ba gore o mo lo mo a ta ba tla mo ditsi di tsa ba ile ka bona go ya ba lo o mo lo ba tla go mtsa because of all that o tla ba go go stress ora batho o jetse mpaka e ma pela nyana ora le go mutela nyana la bona go mutela nyana jaso o bona le go mo shile nyana ka go ba bona dialo go ntse go mutela ya ba tabi so ba tabi o ga tabi all right ke kula buti nna ke no mmitša mokgotsi ke kula re a ka ba fatše dine le dumelelana le yena buti Ke mo le tsa botlogolo wa ka mo. nna ke re a bula ba go tsa ba tse fo e tsa bona ka di gona ka mona be ke le tsona go gona ga di ntse yesterday o mo le mo le di go ka bona di ntse gore mma go na ba peace all right ba re ba ka le fatše dine A go ska bolela rena bana ka dikgomo tsa mogala ka kgomo tsa mogala ba basadi ba bobedi ba a service. A go bolela wa tsone ba di sa dine. Ke bana ke rena bana. A re bue ba bagolo. Kuku wale go le nna re mai mara re ka tla go tsara 20 years la ri patetseng. Yona nna a re go tsara dise. Nna ke kgopela go kganya le kgomo. Ke monna basadi ba. O tla bolela nna bana. Go ya ka nna. Re ska tsena taba tsa batswadi la tlhaloganya a go bolele batswadi setlogolo sone se ba bolelang ka sone e ra bolela re wa re sabetse kgomo le mogare a di ka setlogolo setlogolo wa tlhaloganya a e bolele ke taba tsa mmamogolo a ya go fola mo moya kere nna disa le wa lelapa kaswa go tswa basadi ba ditiro rena bana re bolele le kgomo a re mma wa re nyaka 200 ka dikgomo o tlo mo o tshwanela re nyaka 200 ka sosai ore a re fetšeng kuku wena o ka ba nea tše kae Ugawe uwafile mali dikgomo ugawe ufile mali ngwa mali phakela o monyana a mo phakela o aka a mo pha lori o a be ka saphila mara jang a bana mo ga dikgomo a di ka roga ka mogare ka ka mogare go le dikgomo o ile dikgomo tse di le gore ile ka ba nna gae le go le be ke nya gore re fetše re rileng
wena o ka ba fa tse kae go awa nna go tlo ga bona ka mo go ga nya ka bona ba fa tse di o ka ba fa tse di betha matso mane ba ba ka go fa tse di wa di mme le ka mala sakeng la go di shupa tse le ba fa tsone a ke tsela gore ga ile no go ya le sa le go mo ke di ke nta mo di ke mo ke go ya ka mana ke ke tsaya a me sa le thaka a ke ke go bala gore mma go mo tsela ka mola ke tse pedi ke tse tharo nna gore go fe ba madi di kgogo ke tlola mola ke ba le sa la bona ba go le patela modisi because o sa se tla tlola tlola go ipela o mo tsela le wena o patela modisi le tsa bona ba ke ba ile go go tsela bona ka tlola mola le nna ka ba le sa ba ku alright tabe wa tsa re tloga moe ne re tse di bula le go mo tsena a gona ka pholo ka dira tshintsa molao wa tate go ya ka wena wa tlhaloganya ka mo re tloga moe tate na re ke tele pipen o no botsa tse a ba re mogala tata go tata re ke dina ka gona ka di tswana re dutse ka mo ke ka go mogala nna nyaka a gona ngwana ka dira ka tore rena le gate tse ba re boditse re bule gate ya re nna re ka sire molao wa tate wa e bona re ka sire molao wa tate ene go bua le mma ka se ke kwa ngwana okay le ngwana re ntshande go ya ngwana a ka se re beele molao ka ga boreng ya alright arienso a re bušitšeng se seng ngwana lapa le ke la mang le ke la mane le lapa le ke la mmagogolo le keiti ke teng alright lesaka ke le teng mane le mmagogolo go motšela ditlolo ka lebaka la ke le lebaka tsona go nko fela di bontšha mola le ditlogolo ke di tseba go sa gore taba di kgomo ke šoro justice wa di bona dilo ba go motšela ka bona ya dikgomo bakgekolo ba ifeditše ke ra nna ga ke ekwa a ke tsore le ekole buang bagalabe ba gešo ba mokang justice o staraga man a ke tsebe gore le feditše buang ba mokang na bona dikgomo tšela dilo jwa and ba le go lwa ke tharo mola ene ba le lena bana mokang le ba barago ke a kgotsa bane ke a makala o go diragalang mola mangelo ya tshireletša shira ba tshireletša shira ba tshireletša shira ba tshireletša shira ba tshireletša Mangelo
tsamaile la ya go tšea tatemogolo ngwago mobe ke na le potšišo ka lebaka la gore tatemogolo ngwago mobe la mathomo ge a ya go tšeiwa re sepetse tsela e botse la re go fitlha thabeng wa tsoga tlhakatlhakano ya gore mogalabe o wa kae pole le go tla go lena
la kwana a fetsa tšea ke mogala letsoko wa e leng gore le be le se la apea jwala ka gagage tatemogolo a thoma go ba le dikgakanego a thoma go tšika-tšika godimo ga thaba ge le apea jwala mo le sepela le ya kua le ya go tšea tatemogolo le tomo tšea kare ke raga go apeiwa jwala jwale bo tloga mo le ile thabeng ya ka kua ntshwaneng ka Beresford gobane no tlogala ya ka lapelela mogala bo la tšereng mogala letšatši le la thabeng la bobedi ge go apeiwa majwala mo go apeiwa tatemogolo ke mašego mabe ngwago mobe ge go apeiwa jwala go apeiwa tatemogolo ngwago mobe le tswa go motšea dithabeng goba le tswa go motšea ka lapeng la monna wo e lego gore ka nako la gore wa go motšea tatemogolo yena o tšere mogala mo a re ke tate a ka ntshwanela ke bona se sengwe se sa sepela ga botse fela e re ke nyake go tseba gore go tlile jwang
ile ka lapeng la tate pudi ya gage e robetse ka lapeng la tate kgomo e tswile e tswa ka lapeng la tate ka ga tswile a kwele lentso le re sepela o ye go nyaka tate mogolo wago monna o ile re ga le fitlha godimo ga thabare le nna ke tate mogolo wa ke ke a motšea tate mogolo wa ke a thoma re a ngwana ka ga ke ngwana ba ntšea ba nkiša kae ba ntšea kae mo e leng gore ge ke lebeletše ba nkiša ka lapeng le e leng gore diphoofolo jaaka tsa go ntata ke ntšhitšeng seporofeto ga se lapa leo e leng gore ba apeile ngwana ka go lona ke phoso mathomo go le babedi babedi ge re lebeletše go na le lena le a phasa mo go monagolo gona ba phasa tate mogolo ka tatši le la tate mogolo o apeile majwala ka ga gago le lata mogalane ba fitlha kua pele ba tšea mogala bona ba mo iša ka lapeng le e seng lona tate mogolo le ngwana ka nna ke ile ka go matseleng ka boela morago a re botišaga ga moka mo gore why ga ba ka dia modiro ka tlhaba kgomo go kgwa monna ga le ka dia modiro la tlhaba kgomo go kgwa motho mo ga mokamo le ena mo ileng teo o ile mo ile tate mogolo wa itseba tate ge re lata modimo re apea jwala ka mogae dipudi di a robala ka mogae re ka se re apeile majwala le dipudi ka moka di le ka mo re re ga re fitlha kua pele go a ka ba lapalana mogolo a thoma re le nna mogala o ke a motšea ba tšhentšha direction le ra tšea mogala o ra mo išagana mogolo a ka tseye o šala morago a re ga lena letla go lata le ya kuagana mogolo mo ba riile go le bitla gona lo kry-a e le gore batho ba ba riile le bitla le le senyeng motho tshwanetse re nyaka pudi re namele kgaba re rate tate mogolo wa rena godimo ga tlhaba ga ke kgone go kwešiša ka gore lelengaka ngaka keano ke ena go rera gore o gona kua re mmeilego ene a re teroro motšea ra ra motšea ra taradia mabato gona mo ra tla go binwa mo gape go bina tšeane mo a tla re botsa gore o tlile a ba re korona e re ke e lokiša tate mogolo e re ke re lokišetse yona ke le ngwana ge o ka apea jwala ka mo wa tla wa nyaka pudi a ba ka mo wa nyaka kgomo ya ba ka mo ra re ge re fitlha kua pele wa tswalela go mongwe wa lapa le lengwe a re le nna ke a motšea mogala bo a na mogala bo wa go tšea ga o tlo ya kona ba peile ngwala na ba rekile pudi na a nna ba tsebišitše manko gore ba lata mogalane mogala bo a tšere mogalabe kua le mo tšea ditseleng e le ge le molata ditšhupa ke mogalabe la feta le mo tšea letla le ya kole ya go nyaka mogala bo kone ewe ebile tabego godimo ga ka nna ke nna le ke go tšea mogala yo mo godimo ga tlhabo ka kwantswane itse ka yona nako eo sedupe seo e be re na le sona se re boditse gore no ka gore le le bona le a baka ka kone ka gore mo be re baka bontse be re le ka modile go mojakanse sedupe se le ka thupeng e sebila go ka gona a re ba re ka gore le a baka ka kone mogala yo tlo o šala ene putsiso eo ya gore na gantse mogala yo o tšea ke mang le nna idiang makatsa le nna idiang taba gore gantse o tšea ke mang ka gore le ena ka generation ya gagwe o paletse go ya motšea mogala leno ande le tatagwe le bana ba gagwe ba ile ba palela ko o motšea mara tla kgetha go tšea mogala leo ga fetile nna ka monyaka monyakile ngwaga ga monyaka wa go tšea monyakile ngwaga ngwaga ka ke ka fitlha ke mohweditse ene tome ke monyakiša ke tatana sa le ngaka mara ba robala ka šala ke monyaka ba sampotsa gore mogala yo wa nyaka ile kwa tongtee a ke motšea nako e re sante gore a se re sepele nae ke ga batho o tlo ba mogala morago go ga rena ga ke mogala yo o tšea ke mama ke moya go senyega gore a ke tsebe mangaka le mangaka ke re le ngwana mo ke rega le ge go ne mo ipotegileng re ipotololeng lebaka kore ka moga buka mo bo a kgwiwa
dilo ga di sepele ka botse ene go ne taiso ya mogalabe ke tlo ilokisa re sa lebelela gore mang o dirile eng ge re ya go tšea mogalabe lapa le la apeyang jwala ebile le rekang phoofolo le na le maswanedi ya gore le late mogalabe le mo tliše ka moo ge e le gore mogalabe ka moo o dutse ka lapeng le lerong re tlo mo lata ka mo ka lebaka la ge dilo ka moka ditabakelo tša go ya go tšea mogalabe di tswile ka moo ramogolo a ka seno gore nna ke tšea mogalabe ke moša o mo tšea ka pudi ya mang ka majwala a mang ka kgomo ya mang ke mo mogalabe wa reng bana baka nnyake mmara le re ga le nnyaka le nnyake thabeng bana ba ka ba e leng gore ba rieletswe ka nna bontši ba bona ba lokele ke selo bontši ba bona ba bang ba robetse ke ba bakae ba ba šetseng ba rieletsweng ka mogalabo go šetse wena ene dilo tša gago wa tlaišega ga di sepele ga botse ya mogala o a go tshwenya mogalabo a re buse ka mo kerekeng megora ka iphethala tenteng gore wa alright re tlo ilokisa so taba tša badimo di no nyaka tshepedišo e kaone mpo e nyakaga mmo ke pudi re ye o namela thaba mo mogalabe moya gage o feleletseng gona mo tate ba molaeditseng gona pele mo kry-ile mogala mo tate mogolo nkebe o mo tšee a ye ka gaga gore tle re mo tšee a le ka gagago re bona ntho tšea ke mang putiso ke ya mofuta mang fela se ba tshwanela go le botsa jwang mogala yo tšea ke mang ara pudi ke yaka kgomo ke yaka manara ke yaka dilori tšeaka ka moka ke rekilego ka tsona ka motane ke mo kereng go bila phoso gobane wena o ntšhitse dilori wa re o lata mogalane mara o buile fela ka diphoofolo tše mo di rekile dikgopetse badimo ba go file tsona re ngwana ka tso o botse di ko mmeile le plekeng e le gore o tla khutša go yona a khutša ka bane o irišitše phoso ra mogolo ene le mongaka le yena ba se a tshwanela go le botlisa gore o tšea ke mang ka ga go retse gore go nyakaga eng le eng le eng ebile le o bina thabeng ngaka tirano o e boletse kape yona e o bolela go bitsa e bolela gore ba diile phoso ba rile phoso jalo se sa ke go re se dire e nyake pudi e ntsho re ro mo tšea gape re pudi re tlo botsa ka yona ga re e ntsho ee alright nna ke emetseng ke a bua ya